ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badong! Itay kapay nga ibabaon! Mapana nga rod sumakdown. Awan pa'y magkarga na itatimbang awit mo. Mapanak pala sumakdaw. Nagbayag kang agungkunay kat agluto akawn. Agururay ka kadilang. Di ka lang makururay ma. Darasam di agunay! Wait, mapanakaon. Unay ka dahito bakitahanin na ya. Ibataman ngamin dahita cellphone nga gamaw. Cellphone kala cellphone. Kabadong, Apay maray. itay kapay an nakatugaw di tasango ti Teresina. Itay pay aya. Kinukatugtugaw kun sa laang maray. Itay pay, imbaon na kansamot ni Marito yang amapan sumakdaw. Kasano manamuhan maray. Kasanaw nakaigem kamot ititimba. Ay, huwag kaya man niya. Kunak no nakasakdo akon. Surutan na kantumanan ni tuyang mo. Isuan na saysaya at noing kasumaodon. Nay. Awanay, naibusan tilod ka. Una yan. Oh, ape akitaan nakakasta. Ay, di mo ko na... Mabalay, maray, ngumutang at itilod. Ay, kay ibus na. Ay, agraman lot utangan yaw. Talang mga umutang at itilod, Mike. Ay, ingka ka sumakdaw, tanay. Adun tumanan ti agsakdo di tagripaw. Siyak pwede muna sumakdaw. Pila ka, tatabadaw. Siyak pwede muna, ta senyora kon. Paimot day tatabadaw. Itay kami pa yan nakapila di tawi. Nay, si kabagayam ko raw. Diyak nakita, nakapila ka gayam Kasangsangpet mo lang, napan ka na dagos di tagripaw. Agpila ka mo't umay ka dito'y malikodak. Agung nga ron din na matuyang. Kamatin naktumanan iti binalsad no jak makasakdo iti pagluto na. Siyak ngay, tanak ni Uncle Kaw, no sa anak ang makasakdo iti pagdigos na. May bayampay lang na iti Uncle Mau. Uray saan nga agdigaws na nabang sitlat ta. Angam siya ngay, agungay ni Nana matuyang. Isa pa unain na kaun. Awan pagluto na. Magka na kayo ataw bing kayo pa'y. Nakasakdo akaw. Badaw! Yawid mun aday ta sinakdom adana Ayun gayam. Ay way, numayin! Uray teng nga ti kalsada ag cellphone kalaktalak lakayan. Adto yan ti danaw. Kag apay ngay nga hindi sumlatan di taagdan. Iyulim adita taipan mun ijay kusina. Nay, kunak man no si kamit hindi mangyoli di taagdan. Na, siyak lang arodan taglotaw. Siyak pa'y lang ti pagbagkatam. Darasab giday. Itay ka pa'y ngururayan. Wine! Reklamo ka la, reklamo. Sana ka agdigusan. Na, nagkunakan ka asaan kang agdigaws. Maden ti payud mo. Agaputan iti agong dagiti amin ang masabat mo. Awan pa'y mati sinakdo ni Kwarog. Ay, nagbayagan ni Kwarog ang mapansumakdo. Itay pa'y matanapan si Makdo. Bayamon, jak agdigusan. Ay, saan ang mabalain? Siyak ti mababain no ibaga dagiti tao ani Kapitan Enteng kat nabangsit. Mamayat ata, mas sikat. Na Ay, ati dog sa manan ti pila ija ayan ti gripaw. Isugarod nga oray jakon agdigos. Sayang ti dano, ket ado ti agkasapulan. Na, sika ti maysa kadagiti agkasapulan, Enteng. Iso nga agdigos ka! Nagdagsan da ito sinakdok ado atin ba? Ay, nyangkal mo tita masabat ka. Apayang kail, sa dino ti papanam. Nakon iti barangay hul at aldawin. Ay na. Kasano nga da ito sinakdok apag digos mau? Sapay doa nagdadakil atin ba? Kayam da ita digos dita. Kat no makabulan na saan ka nagdigaws? Awan mo't makaamuno di mo ipagbaga. Ay, nakon!
Ay, jakla ko man si Maksak daw. Nabanugak lang nga din na nagpila. Narigatanak pa yan ang bagkat kadagitaw eh. Ay, nagirigat na talaga ti sumakdawan tay. Ay, nasaya at nakasakdo kamutlaangan. Ay, Mabiit lang taayabak ni uncle mo taagdigusan. Enteng! Umay ka agdigusan! awan ni Uncle Kaw. Napanin iti barangay haul. Anya? Napanan? Ay na, linibasan nakmanan. Nagnasiguro iti bakdor ah. Kat no inlakaw jay bakdor. Nagnaan na ngay nga rodarimuar. Na, limagtuman nga tana, ijay tawa. Ha? Naglaingan ni Uncle Kaw. Nagngato ti tawa yaw. Ngam kabalan na alagtuay. Nay, apay adi ka makatal na ba daw? Magmagnaklag mo dito sa ngwanan. Kaya't mon samot ang makaungataken ka. Amom nga boy ak ititibay, pumanag na ka dita sa ngwanak. Di ka mangaming makadlaw. Ang tugaw ka mga main. Jak kayat. Na, di nakdisturbon nga boy-boya. Ijay ka man adayong agpagnapagna. Ikan na nga raw, tipaglod ka. Ikan ka? Kano inlakon to pay amin ari daw dito'y balay. Tapno saan ka ang makarwar ang mapanaglaw. Tabay. Nya mo ti palang pariga mo kanyakan. Destorbo lang deta silpaun. Nagregat ka nga ibabaon. Nagbuntog ka nga gunggunay. Maurasan ka no maibaon ka di tarwar. Taday talag silsilpon jar aramidaw. Naminsan lang mo da dyan na pasama ka. Nasaysaya at langan no saan kan nga aglaw. Tauray panangan mau, madistorbaw gapoy ti day tasilpaun. No kasta, saan na ngay kan tipaglod ka? Saan? Taigatang ko iti bagas day jay kakaiso na kwartak ijay bulsak. Aya, ay kit sige nga rin Agbuya ka lang ititibay. Na, sa dino nga iti papanam. Mapanak maturo ka. Awan mo't laramidag. Misigay, riingon kantaw no agluto Tamapan ka man ng sumakdang. Wine, ito lagayam. Di na amaw nga dapang panunutan. Saan na pulos makadlaw na ito'y atuya? At namadmadlaw ko kagawan. Anya day ta amadlaw mo, Kapitan. Kagap-gapo lang dito ni sekretary. Nakapismas. Dubli pa kipismas na. Apay adamanan by Rouse. Awan mo. Puro si kamay, nakapismas ka. Apay, agan ano kayo? Adaya virus ka. Kuha nga men, Kapitan. Awan mo't maangot ko amadi. Awan maangot mo, Kapitan. Padasam man nga ingato da kita doa nga imam. Ay una yan, hey, makaulaw permay. Ay, to'y anglet ko ti bagbagam makaulaw. Apay, di mo maangot, Kapitan. Gagangay na. Iso nga ron asim ni katak. Gapo iti anglet ko. Saan ka na mapanagsakdo, Kwarog? Tadapay lang jay sinakdom itay. Ay, Saan mo't ngamin ang nagdigos niya uncle mo? nasaya at may tasanak pa lang sumakdaw, antay. Agbuyak man pa ititibay. Wen, aginanakamot Ha? Antay, kumita ka iti balay datatabadong kan nanatuyang aw. Na, ay sos, apay ngay. Anya ti aramidon ni pari badong ititawa. Lumagtun sa matain. Ay wen, ay delikado. Sapay ka lakayan. Ay, tultuladin ng samot ni Uncle Kaw. Ay sos, 5 taon, Kwarog. Pustahan tantay. Nablaw dagiti sa akin Na, Napilay daytan. Badong! Ayan, Maun! Napnapanamon, Badaw! ay namare, di mon birukan ni badong mo. Kasano ko maajak birukan, Maray, kat maluman, ibaon ko ang mapansumak daw.
Apay, inungtam aya. Kanayon ko ang ungungtan. Takasano, day talag cellphone tiyan muna nga ramidan. Nagrigat ko nga ibabaaon. Ay, iso nga rod alimag to ijay tawayo ah. Ha? Kon kay. Ay, agpadpada damutan ka ni Inteng. Nagtulag dan samad. Na, kayat mo asawan, Maray. Lumaglag tumat ni Kapitan di tatawayaw. Katwan, ibabaon ko nga agdigos. Ang amom ti inaramid na. Amo kon, Maray. Di mon ituloy. Lemagtaw di tatawayaw. Ah, wen, Maray. Ay, jak amo ah. Numayat ti panagnana inton sumangpet. Kayat mo asawan. Nablumatan ti saka ni Badungkaw. Ay katwan ah. Aga seman jay tawa alinagtuna. Naglibas anapan naglaud. Pati jay gatang ko iti bagas may inala na. Ay unay matan ni pare ba daw? Ay, Maray. Uray ka din ni Kapitan kat agkop-kopit, Mark. Ay, kanayon ah. Aya, Ay, nakaro nga agkupit ni Inteng. aya. Imbag no di nakupitan ti kwarta ti barangay tayaw. Ay, padasan na nga ramidan ti kasta. Ay, mabalunot ka, Maray. Paray, dito uya mampay o nagti barangay hall nga tugaw. Una, Mabalay, dito opisina. Aircon kay. una. Nagpaluda nga min kay. Ah, Ato, ti kacachat ko ababalasa. ako, iso happy ka? Huwag mo ta. Dito uya man abay mo ngagtugaw paray. Mabalay. Win! Kas lang amin napigpig sa, idi masidigaking ka. Ay, agtugaw ka na. Sumanao ka. Huwag paray. Ay na. Nagmayatin tagtugaw dito yung aircon nga opisina ti Kapitan. Ah, Naglamuyot pa dito pagtugawan. na. Ang... Kanya din yung maangot ko pare. Ape, awan maangot na. Awan. Ay makaulaw. Si kansa mo pare. Hindi ka reklamo tamaki ang angot ka. Ay sika talaga. Apa iti makder ka? Ay, Kung nagtuag tugaw ka pa. Ay rumwara langan. Tamang ano day tapay ang lit mo ti pagkatayak. Tata ba daw? Nagkapuam. Ita barangay hall. Agistambayak ko malita. Ang permimot ang naganglit na ang kalmaw. Jak manusan. Ni. Saan ka mo't ang napilay? Nay, tapay ko mamapilayak. Ket no nakita da ka kini antik ba nang alimag to'y jay tawayaw? Dayjay. Nakita yung gayam. Kasta unay ada nagmigan ka. Tapay ko mamadanagan kayo. Pinapigsa apay, Mike. Kung saan ka ang napilay? Nalaingat, nulin nagtuan ni titawa ti pagsasaritaan. Kuwarog. Agpada kayo kini Uncle Gaw. Ay, ibaga mamut tagdigos. Tapno sana makaulaw ti payod na. Kabuting na nga rin ti Danaw. Nagadua kabuteng na, danumpay. Badong! Ha? Ginana to yan, ah. Agong unit uya ko. Badong! Kwarog! Tanglam ni Tatam Abadong! Di mo ipalubos ang makadayaw! Imbagayo eh. Ay, batan na ka, kuwarog. Natanggal ka. Naskin na may tarayak ni tuya ko. Tanay, at pang urna. Darasang nanatuyang. Natanggal ko ni Tata ba daw? Ay, Jak palubusan. Wow! Di mo palubusan! Dito'y paimot sangwanan ti barangay hall tinagapaan niya. Kasano, Kapitan? Day taba daw kinupitan naklangarudan, linibasan nakpay. Ha? Kasano ajak ilibasan, pare? Paglod only, di na pa ika. Ay, prat! Huston! Denggan nyo ti repiri. Ireklamo kit di ani ba daw, Kapitan? Na, Tadela ag silsilpon jar aramidin na. Iso ajak ikan iti paglod na. Patpatsyon da tatuyang, pare. eh pare, kontrolem nga min ti panagsilpon mo. No oras ti trabaho. Patsyon nga min ani tuyang mo. Tamangan no mauma. Kasano ajak mauma, Kapitan?
Ket no narugyan nan tinagsilpaon, ijay nan ngagmalmalam. Oh, pare. Ay, di nakita hindi kasta, paray. Ay, kinupitan pa kanon ni Marituyang. Dakis data. Oray kanumot gayam sika, kapitan. Agkop-kopit ka, magkuna ni Marebanang. Nay, agpadpadat ang mga gaya, paray. Kwa, jakun ulitin day jay. Ang mga nutula din na. Ala, sumurutan ka ni Marituyang. Ikaroon ti basol mo. Apay, di nakaduan, paray. Intan! Kaduan ngay bagbagap. Biliba ka talaga kada kayo kinitata ba dong Angkail? Anya man ang ti pagbilibam? Agpada kayo alo maglagto iti tawa. Na, Ngampulos asaan kayo anapilay. hindi pa nagtangaramit ko. Amok ti tiknik. Kasta ka day. Suruan nakman nga rudmat iti tiknik. Nagado ti rumbang ama sursurom kwarog. Saan aday ta lumag to iti tawa. Enteng, apay ti kunam, kas jay latan. Kwarog. Anyat kahit asawon ni Antim. Addadusa, ti basta lumag to latan iti tawa. Ala ka Angkail. Kwarog, ingkaalaan jay balunat ka. Kunakon kahit. Mabit lang antay. Nagtungpal adagos. Badong! Present? Kunak nagsil-cellphone ka manan. Adak lang dito sa ngwanam. Ay, abanak pala. Sa dinaw, ti pangibaon ng kanyak. Kasta agalisto ka. Ala, ingka sumakdown. Ay, sos. Nagatidog man ang tipila, jay gripaw. Kahit adamanan na dyan ni Kwarog. Isakduan na siguro, ti pagdigos ni Uncle na. Tasaan niya digdigas. Ay natatabadong. Unang ngamin nga ramidan ti pangiboonan ken kanina na toyang. Sakpay ti panag-cellphone mo. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanhang, nadlaw mo ka day. Saan ang apumampansin ni Marituyang? Ne, kunak no syakla ang tinakadlaw iti day tamaray. Ide, tunggal lumabas ni Marituyang ijay balay. Kasta unay ti isem na. Katuray mo dito tersinak maray. Uray lagpay-payapay akas la kandidatong agkampanya. Angem ita, no lumabas ijay balay may. Saan pa yan atumalyaw, uray no ayaban? Awan siguro ti masapol na, iso akasta. Siguro Kasta na mo day ta ako maritakag. No awan masapol na, kaslasaan na tang amamaw. Ay, nawadwad siguro ti kwartada ita kan ni pari Badong. May kagluganan dito tricycle ka, una na to yan. Ay, jak kaya ti aglugan dita tricycle mong aglat-latay kwaraw. Unay mo ti pananguyaw mo iti tricycle ka. Sigud mo't andito iti paglugluganam no, agpaili ka. Saan itan?
Ti kayat ko apagluganan, jay baro at tricycle. Iso nga urayak alumabas jay baro at tricycle, jay napintas. Naman pa'y apulos na pasahiros ka. Kasano nga damayat nga glugan di ta tricycle mau, ke nakadadaan. So kataman nga may, nakaamamak na glugan, ay. Una yan, nagsakit matan ti pa nagsasaom na natuyang. Anya day tawit mo, kabadong. Ay, tinapay. Kita mamaray at tinapay. Ang damagan pa lang, may. Nang gatangam ngay, Ijay banger at tersina, maray. punay kamatan. Apay nga ijay pa'y tinaggatangam, kat nakalukat mo titirsinak ang mabalin mo apaggatangan. Kaya't ko dyan nangingi na tersina, maray. Nangingina, Puro amin saglala ka, lagi talakom. Saan magngarod ang naimas? Kita ay man nagitilakom at tinapay. Nagmamagada. Kaslawan ramramanda. ipanginak man langan dagiti lakaw. Ay naadadan ngawan gumatang naramidon dayta. Saan na kan apampansinan ni Kumarim Atuyang? Ay, saan nga ruden? Jak ammo no apay. Idin to taawan mo't ammo ka basol ko kenkwana. Inuag dinamag dito'y barangay nga ado kano ti kwartada ka ni Paribadaw. Oh, Isumot lagayam kuwan ba't? Idam amo dagiti gagayam da. No ada ti kwartada. Pudno gayam ja imbaga ni Marikuanang. No adan to kasapulan da kadatayaw. Isudan to ti umuna nga umasidag. Nagmadimetan ti ugali da. Di utultula din dagiday. Talaga asaan anasayaan. Ayan ni Uncle Kawan, tay. Adda ijay barangay hall. Apay, Ipulong ko kumanina natuyang. Ta nagsakit yung bagbagana kanya. anya dagita nga imbagbaga na ken kaaya. Saan na kanwa kay taglugan iti tricycle ka? Ta nagdaan ka naglatlati pay. Pudno kit di Anggam saan arumbeng nga ibaga na daytaken ka. Nagsakit tinakam kawan, tay. Ala, bye-bye amon. Inton maminsan, saan munton nga iluglugan ni Nanam Atuyang. Talaga sanay. Nurek pakpakasi kanya. Ay, imadula ang ti kwartada nga agasawa. Kas jayan ti ugali da. Ado ti kwartada ko naman, tay. Isumot ti imbaga ni uncle mo. Ay, iso siguro akan na yung dangagpailay. Ne. Anya ngay nga ti aramidan da ijay ilay. Napandan sa makisugsugal. Kasta gayam. Kunada kita ka na yung dakano ang mga abak. Isumot lagayam Ijay kano ilay ti pakisugalanda. Ta iparparit ni Uncle ti sugal dito'y barangay. Marituyang, apay anak katakder ka dita sango ti tersinak. Apay, dakals, iparit mau. Saan mitkit de? Taide. Numapan ka dita, agtugtugaw ka. Ngem ita, nakatakder ka metang. No makita dakdagi ti tattao anak katugaw di ta sangwanan ti tersinam, panunutan da gumatangak iti lakaw. Kat maan ano ko mano panunutan dati kasta. Mapanak ag shoppingan ijay ilay, maray. Kasta aya. Pagan anok ngay ti gumatang di talakaw. Apay, di mon malagip maray nga dito'y tinagot utangam iday. Apay, di mo mat malagip, maray, anak kabayad akaw. Amok maray. Urayek ni badungkaw, tamapan kami ag shopping. Mapan kayo laeng No apay ang naglawaan dita paradaan apagurayam.
Dito'y paisango ti Tersinak tinapili mapagurayan. Ay, orayan niya pa iti bagbagam sa anak agumatang di talakom anak katap-tapaw. Ay, Houston, di mon uyawan dagiti lakok. Amom nga igit ti kalsada da iti Tersinak. Kat siyempre ay talaga natapok ah. Ita pa'y nga gururay ti pagluganan tang agpailay. Ang apay nga ngawan mo lang mauray tan. Kun nga raw, apay, napananda kita at tricycle. Agsusugal da, isungawan da. Kag, anya nga iti pagluganan dagiti pasahiraos. Dayjay nga tricycle. Ayan na. Dayjay nakaparada iti paradaan ah. Kano di tricycle ni Kwarog dayta? Isumay. Ay saus, diyak kaya't apagluganan dayta nakadadaan at tricycle. Iti sulag mo tiyada. Malaksid ah, no kayat mo apagpagnain. Kakaiso na nga ado ti kwartak. Dayta kay din nagdaan ti pagluganat, ha? Makamuka nga ron nga guray iti napinta sa tricycle. At dabaro at tricycle ang nagluganak edi na minsan ngal daw. Nakapilpili kan to mga minitan. Ay siyempre adugayam ti kwartak. Ado ang tricycle lang mo ti kabayla mabayadan na pagluganan. Ay, no adda ko maeroplanaw. Di isaw ti arkila kapag luganak ngagpailay. Anya? Sugal gayam ha? Bayam aditada iling agsusugal. Kanayon ka no ang mga bak ni nanatuyang, Angkyle. Nasayat ano kasta? Gamawan bibiyang ko. Basta saan adito'y masakupak a barangay ti pagsusugalan da. Nawayata nga bing agsugal ijay ilay. Jakla amaw. Nukasan no ti dusa dagiti matiliwan nga agsugal ita. Nadagdagsan siguro ati dosa ijay ilay. Siguro ah. Kasano ngay no matiliw ni nanatuyang. Maka mo damutin ano matiliw da. Aw, makitam ba daw? Nangabakak manaon. Ay da, naglaing ka talaga ah, tuya. Kunakan ka. Daytoy sugal ti paglainga. Kahit umay kantumanan makisugal. Kituan na, dayta talaga ti planok nga ramidon. Ay kit suportaran ka lata. Anya ti makunam ba daw? Mabalintangatan ti gumatang iti eroplano a pagluganan tangag pailay. Ay, dakil unay dahi tarapa mong aeroplano. Helicopter nga raw tabas-basay. No helicopter may. Sino nga tag-drive? Jak mo'y amaw tag-drive iti helicopter. Ay, wanan niya. Mabuti nga agtupay nga aglukan iti helicopter. Ay, sabagay, uray siya. Mabuti nga mutlaang aglugan iti helicopter. Tuya, apay nga dalalaki di talikodan. Anya? Kita ba? Hold Ha? up, Tetoy. Ay, Hold up, hold up. Nakatutukin ka dito paltog na tuyan. apay nga hold upon da kami butan. Nang kung ado ti kwartayo. Ala, yawat yo amin na kwartayo. No kaya't yo pa iti agbyag iti napaot. Padong, hanya nga taramidan tan. Ay, kaditad mo amin din ah. Tapno agbyag tapay iti napaot. Intay, nadamag mo ka din dyan na pasama ka na pari ba dong kan marito yan? Di pa nakisugsugal da iji ili? Saan? Diyay pan naka-hold up da. Ha? Kunakun kat ama pasamak da ita. Kasano ka naglastog da mo ngamin? Ay, kinimos da ka no amin diyay kwartada. Awan imbati da ultimo 5. Agnakam na siguro. Ay, kaasi damot Naglastog dan tumot. Naparam magdapay ko nam Ay, kasano pa iti panagbiag da ita. Taawanan ti kwartada. Kapitan, asino ti akin tricycle dayta Stanley sa tricycle? Nakasilsilang. Ay na. Permi pa imot ang makasisirap. Sa paimpating nga na. Kaya na nga ipasikat ata, baro ti tricycle na. Akin ko aya.
Ni kuarog aka anak ah. Ay, suday tan, jay ibagbagada abaraw at tricycle na. Kasano kat inuyaw da marituyang kan paribadong. Iso api na barunan ah. Ay, ka nasaya at no kasta Kit padasa mataglugan. Ewan man, kapitan. Ay, kuarog! Dak dito, Uncle. Itulod mo ni kagawad Tersina na. Unang Uncle. Saan mo napagbayadan? Ay, nagsaya atan no kasta. Nagmayatan ti aglugan dito tricycle mo, kuaraw. Ay, libre pa'y. Santo na libre itong sumaruno kagawad. Agbayad akton intun sumarunaw. Awan ton ti manguyaw dito tricycle ka, takabarbaro amin ay. Nakita ka din ni Mari Tuyang? Dakto pa'y nakikita ni Nana Tuyang. Ay, uray siya. Sipod na hold up dak kandi ka pa daw. Sandan arimrimwar iti balayda. Mabaindan Ay, rumwardan to dagijay. Ay, sandakot amabisinanan. Dakto ita kayat nga ilugan dito tricycle ka. Ta sinaktan ti Riknam. Ay, permi Dandaniya kag sangit ide. No saan da kumaan alastog? Saan da kumaan na hold Marituyang, itay kapay alabas dita sangwan na ti Tersinak. Apay aya. Ay, nadlaw na kun maray. Agsubli-subli ka, Maut. Ibaga mano gumatang ka. Umayak la bumulod, maray. Amo nakitan nga sitgan na. Ideado ti kwartam. Malaksig nga uyawom dagiti lakok. Di mo pa'y kaya ti gumatang. Idi day ta, maray. Kat ita, anya ti masapul mo. Adda sardinas ken bagas alako, maray. Kat adda Ay, umutangak man nga road. Kano dya kaya ngay? Ay unay kamutan no kasta, maray. Kaslasan tangag kayong. Ijay kaayan ni Maribana nga umutang. Saan adito Tersinak? Anya nga tano ireklamo ka kan ni kapitan. Ay mapan ka laang agreklamo. Apay ti kunam, kabuteng ka. Maribanang, kumusta kan? Day, si kamot day tamaray. Nagmayatan ti panagisam mo. Kan, apay day taigam mo agarapon. Tumay ka lang ba kumusta? Ay, awan ti bugoong may. Imbaga kaya abugoong ti umay ko dawatin. Ay, amuklatan, Marituyang. Basta nakaigam ka iti garapon nga umay dito'y balay, may, umay ka dumawat iti bugoong. Adda, maray? Awan nga rod. Ay, agawid ak nga rodin. Awan, maray. Ay, idi kawadwadan nyo sa anak ngam mo. Itataawanan kayon, umay kan dumawat kanya. Kapitan. Apay, naggapuam. Di tabalayaw. Dumawat ako malaang iti bugoong. Ngam kunamat ni Maribanang awan ka na. Ha? No nagado? Kuna nang awan. Ay, kaasi kami ba't kinibadong ko, kapitan? Awanan ti gagayim. Awanan ti mga asi kada kamay. Ay. Di kagsao iti kasta, maray. Amumot din na pasabak kada kami kinibadong ko, kapitan. Ewan nga ron. Nalastog kayo ngamin. Isuan na hold up kayo. Saan kami nga aglaslastog ita, kapitan? Nagbalbaliw kamain. Kasaritak to ni Banang. Mabalin ka day, akasaritam uray ni Marikuan ang kapitan. Dinak ngamin kayat apautangan.
Sige, kasaritak to ida. Ket no naglastog da idi dagita nga agasawa. Ita, ibagam kanyak anas ken nga agbalinak anasaya at kadakwada. Ketun di ka lamasyan. Kano gagayem tayo ida? Ket, anya ti kayat mo, padawata kiti bugong ni Marituyang. Una. Winan, ikakon no kasta ti kayat mo. Ay nagbalbaliw dan. Iswa pakawanan tayo ida. No adaman nagbasulan da, pakawanan tayo. Kasta tinasaya nga kakabaranggayan. Nakitak mo't anapan ka di tabalay da Marituyang ken kabadong Maray. Wen Maray, napan ko inikan iti bugoong ken bagas. Kayat no asawan, agsarsarita kayo na dua. Wenan tay sumot ti imbaga ni Inteng. Ay, kinapudno na. Ing may nakmatla ang kinasarita ni Kapitan. Pasensyaan tayo kanon da kabadong ken Marituyang. Ay katwan Ay, kunakun kat. Ano adda ka sa pulan da, nasingpet da. Ngarud iso asyak. Sa anak la nalastog no adda anak iti kwarta. Tanarigatan, Maray. Ay nanatoyang. Adaman when awan kwartam, naskan anasaya at latta ti ugayen. Tapno na anayas latta ti ingkay panagkakaarugan. Hala sigay! Ditan tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagado kayo nga istambay dito Tersinak. Ngam saan kayo mat ngarot gumatang itilakok. Gimata nga makagawad. Gimatang ka, ngam may sa akin day. Kat mano nga oras mo nga agtugtugaw dita. Ni tataba daw. Itay pa yan asang puta dito Tersinam. Di pa gimatang apulaos. Didak man disturbay. Busy ang nagsilsilpag. Gumatang kayo mo't itilakok. Hoy, tataba daw. Gumatang kan. Ayaw at igatang ka. Ni. Sapay nakangato dagiti saksa kayo di talamisaan ang nakadisplyan dagiti lako katinapay. Uy! Nag-replyan di kachat ko balasang. Ay, kapay nga. Di mo reply, di kachat ko ba kay? Na? Naska na gumatang kayo itilakok. Tanusaan, ha? Tanusaan, kagawad? Anya ramidam? Tanusaan? Sukat akti password dito internet dito Tersinak. Diyos Ha? kay, sa payawan kukwarta di tayo. Ay, mapana man lang mangalan, di balay. Anda kwarta dito kagawad. Gumatang akaw, iti may sakin day. At damot lagayang igatang mo. Rayang pa ila nga makaungutang. Uyag, ayan mo. Adak dito'y kusina. Ikaw nakman iti kwarta. An-anom ti kwarta? Ang dagatangan. Igatang iti bagas dayjay. Sukatak, tukaday. Sukatam taawan kanen tano di mo sukatan. Way, danag mo na ya. Madumi dagitagis, istambay dito Tersina, Maray. Maki-internet dagita. Kita man, nakadoong mong damay.
Ay, una niya. Ibagbagak nga rod gumatang da iti lakok. Ay, siyak maray, gumatang account. Tapno, awan makunkunan. Ken tapno saan kan nga gungungayt, maray. Nasaya at ano kasta? Oh, anya nga iti gatangam. Day taman, maray. Ayan na. Kita mga minday ito itudto daw. Dahita nakabiti na krispap. Wain, iso day ta, tigatangag, maray. Dahita laang ti gatangam. Gulpil ko na. May salaangan tinabatay. Iso nga ron ang gulpil account. Dahita, iti 5 pesos. Keep the change, maray. Naa. Oy, da kayong agis istambay. Gumatang kayo mo't itilakok. Gimatang ako na, maray. Saan kan nga reklamaw? Ay, anya mo ti ginatang mo nga'y may sa krispap. Saan kan nga reklamaw? Ibaga, tagimatang nga. Siyak, tirumbang nga reklamaw. Naa. Ay, umay ka lang arod internet iti tersinak agreklamo ka pay. Kasanaw, nagkulbot mo dahil yung lakom ang krispap. Ah, nakulbot aya. Kaano pa aya dahil yung alakom? Idi pa'y napalabas at tawon ang nakabitin dayta. Anya, iso mo lagaya man nakulbot Nakulukulbot pa yung amlalatin wag. Marikwanang, istambayan sa matunday to'y tersenam. Ay na, wan maray, saan mo't nga rod gumatang dagito yung agis istambay, o may dala ang internet. Imbag kanyak ta umayak gumatang. Ay, damot laangan gumatang. Anya ay tigatang, maray. Si daon mi akan ni Inteng. Ay, karni man mo't itati si daon mi. Ay, nakaisamanan ni Kapitan no kasta, maray. Ay, katuwan maray. Sigurado da ita. Nakaisamanan ang mapanag-duty di barangay hall. Ay, kagawad. Apa nga? Awan batin agpakita at tanod tayo. Ay na, adda amin ijetersi na Kapitan. Ha? Agmalmalum da naka-istambay ijay nga agin internet. Ay, unay ba't daytan? Kada kumapay parabit ko kada kwada. Imado nga ro ti istambay ijetersi na Kapitan. Manipod na da nakit internet. Niti problema, saan damot nga ro gumatang, maki-internet dalaang. Ay, narigat ti kasta kagawad. Ong takpay idan ako nakagumatang damot itilakok. Rumbol lang agistambay na lang saan da gumatang. Maki-internet da. Pampanunutek nga rod, asukatan laangan ti password na dya internet ko. Tapno maksayan dagiti istambay. Adda kalagayam dito'y tersina ni Marikwanang. Wait, dakitaw. Apay aya. Kunak no napan ka nagbangkag. Ay na, maray, agmalmalam nga adda dito'y nga agin internet. Ay, awanan ti gatang iti bagas, ta ininot mon ng liblibas. Awanan ti gatang ta iti bagas. Addan sa ngamin kachat-chat ni Kabadong, maray. Ha? Apay ngayon bagam ngayon maray. Adda ka chachat mo ba daw? Ayawan, adayamay. Ha? Madinsan aki mapaspasama. Apay, agimon ka, marituyang. Ay katuan amaray, Ha? jak ipalubos nga dakachat ni Badungkaw. Ilaban kaw iti pinatayan. Ayagtal na ka man tuyang. Si kanto mga main marikwanang. Ilay bagbagan. Amumutin ni tuyang kaw. Amin na mangag na, patyan na. Uray sa napod na. Nakitak mo't dagiti tanod mo ijay tersena ni Marikwanang. Agsilsil punda ijay. Saan na pa yan na nagpakpakita kanya? Nadadangarod amin ijay. Si Madutin nagidya tanaw.
Si Madot dan manipod na dan iti internet ni Marikwanang. Ijay dan nga agis istambay. Ay, makaungetak sa nay. Parumbang ngamin nga agungat ka Kasla madimat no agunget ha. Apay amaday. Amo mo ti mapasamak no siya ti makaungat. Akatwad. Agasok amin nga agong kan lapayag mo. Jak kayatan ang mapasamak na ita. Darigatan. Kahit bye-bye amlatan asumadot dagiti tanod mo. Ay, awanen ti ammo da nga aramidan no saan nga agsilpon. Kapitan, umayak man nagreklamo. Ay, anyat ireklamo. Hay, nilakay ko Inaldaw matlaangan ang nakaistambay ije tersena ni kagawad ko anang. Di na matkayap ti agtalo nun. Ha? Apay na? Sapay sa nga pulo dagiti anak mi. Yay. Kasano kami ngay ngagbiag? Don't worry. Mga ramidak iti wagas tapno masolbar da ita a problema. Wan man, Kapitan. Ay, uray dagiti tanod ka. Si Madot na rin sila. Di ba dong ko, Maray? Si Madutan apermay. Inaldaw ngamin ang naka-standby iti tersena ni Marikwanag. Ay, jak maibaon asumak daw ka nagbalsay. Di na pa yun maiwayway dagiti tarakon mi akaldaing. Ay, kat bagbagaam Kanayon ti apa may Maray, no bagbagaak. Ay, kat agreklamo ka akan ni Inteng no kasta. Day tangaraw ti kayat ko nga aramidan. Adda nga ta ni Kapitan ijay barangay hall ita. Kat, inaldaw mo't nga da ijay. Sigay, tamapanak man nga rod agreklamaw, Maray. Kabadong, kita mo, ni Marituyang mo't day ta lumabas. Ay, baya malumabas, Maray. Ay kat damagam mo't ano sa dino ti papanan na. Day talag silsilpon ti aramidam. Mapanagbangkag day ta. Iso ti pagbangkagam. Asika kumabatan na. Ay, diyan masangaw. Ay na, ani. Nagturong mat ni Marituyang iji barangay hall. Ay, kit baya mamaray. Ijay siguro, ti pagnaan na, amapan ijay bangkag. Saan nga ta amapan agreklamaw? Ha? Hehe, kanya kumanga ti reklamo na. Isunto, pa'y ti reklamaw. Nay, apay ko mga ireklamaw. Uy na, tadi na mo't gisagana iti kanay. Ay, makichat-chat kan samet, kabadong. Why, nagpartak ita ti internet dito tersina ma. Ay na, nagmayatay. Ay, maornong manendag iti istambay dito tersina. Naa, apay nga aming mingming na latad Marituyang. Damdamaga kung ano ang kailangan mo. Pero di ka nagsasaw. Masapol pa'y nga agsaoak, Kapitan. Kawin na. Kasano nga'y amaamwak no anya ti ibagam no di ka mo't agsaw. Kunak numabasam dito'y rupak. Naa, apay litra day ta rupam tamabasak. Kano nagado akorduroy na. Agreklamo Kapitan. Anya ti ireklamo Marituyang? Ni badung ko saanan nga trabaho. Ha? Jay lata nagsilsilpon kar aramidon na. Oh! Santo agbirok iti na imas amasida. Yeah. Kat saan mat nga agbangkag. Naa. Hey. Nagpapadakay matan iti reklamo. Kadag iti daduma amisas. Nagreklamo dama, Kapitan. Oo. Talagang aksyonak matkit di data problema yaw. Kasapulan nga aksyonam, Kapitan. Ala. Pagtutungtungan minto kadag iti kakagawad ti solusyon na. Sigay, Kapitan. Nasken apagtutungtungan yaw. Apay nga, nakarikap da ito tersina ni kagawad ko na. Ungarap tataba daw. Ay, sana mabalin na. Makapag-internetan. Alang raw. Tuktukin tataba daw. Marikwanang!
Lukatam mo ito Tersina ma. Tag-internet kamay. Kagawad! Woo! Lukatam ti kantinam. Gumatangak itilakom. Apay atay gatang ma'am. Ada kwarta dito'y bulsak. Marikwanang! Kagawad! Woo! Lukatamo na kagawad! Ay, saan amang lukat ita ni Marikwanang? Ha? Tapay ka now? Ay sus, saan ang mabalin asaan nga aglukat ah? May salaan nga aldaw asaan amang lukat ni Marikwanang. Ay na. Hanggang aburido kayon. Ay, saan ako na makapag-internet? Ura siya nga road. Di ako makapag-internet. Ay, mataya kung nawan ti internet. Eh! Andiyan, Marikwanang. Nasulbaran ti problema. Wan, Kapitan. Sigurado nga awanan ti misis nga umay agreklamo kada tayaw. Awanan at saan dan ang makapag-internet? Rumbang lang. Agtrabaho dakit di dakita. Saan apuro cellphone ti into na rin da. Imbag kumamot no gumatang da iti